күн, хөрмәтле тамашачылар, эфирдә аҙна сығарылышы. Хакимиәттең зур залында ҡала округы советының 7-нсе ултырышы булып үтте. Сессия эше йәмәғәтселек, предприятие һәм ойошма етәкселәре ҡатнашлығында үтте. Ағымдағы йыл был советтың аҙаҡҡы ултырышы, шуға депутаттар уҙып барған йылға йомғаҡ яһаны, киләсәккә пландар һәм бурыстар билдәләне. Барыһы көн тәртибендә 10 һорау ҡаралды. Был иҫәптә ҡала округында мәҙәниәтте үҫтереү программа үтәлеүе. Хәтерегеҙгә төшөрәбеҙ, программа ағымдағы йыл август айында ҡабул ителә, һәм ул был өлкәнең эшен камиллаштырыуға йүнәлтелгән. Артабанғы тема ул киләһе йылдарға социаль-иҡтисади прогноз. Уның менән хакимиәт башлығының беренсе урынбаҫары Ирина Голованова таныштырҙы. Тәҡдим ителгән мәғлүмәт буйынса, ағымдағы йыл сәнәғәт етештереү индексы 85% күләмендә булуы көтелә. Үткән йылы был күрһәткеч 202% була. Күрһәткечләр түбәнәйеүе ҡаланың эре предприятиендә етештереү күләме төшү менән аңлатыла. Был үҙ сиратында дәүләт оборона заказдары булмауы һәм холдинг эсендә заказдар булмауы менән бәйле. Шулай да киләсәктә күрһәткечләр күтәрелеүе көтелә. Прогнозда мөһим урынды инвестициялар күләме лә алып тора. Объем инвестиций, в основном капитал, за счет всех источников финансирования по городскому округу за 2015 год составил 1 миллиард 966 миллионов рублей или 141% к уровню предыдущего года. По республике темп роста объема инвестиций за прошедший год составил 100,2%. В 2016 году планируется увеличение объема инвестиций до 3 миллиардов рублей. Рост инвестиций на 50% ожидается за счет реализации проекта по строительству маслоэкстракционного завода. В прогнозируемом периоде с 2017 по 2019 год планируется реализация на территории опережающего социально-экономического развития следующих инвестиционных проектов. Окончание строительства маслоэкстракционного завода в селе Маячный. Строительство двухпролетного автодорожного транспортного тоннеля по улице Карла Маркса. Проектирование строительства инженерных сетей новых микрорайонов Дубки. Реконструкция стадиона «Шахтер». Строительство детского сада в селе Маячный. Открытие швейного производства. Открытие хлебопекарного и кондитерского производства. Создание центра паллиативной медицины. Реализация ряда других инвестиционных проектов инвесторов-резидентов территории опережающего развития. Бынан алда проект асыҡ тыңлауҙарға сығарыла, уның һөҙөмтәһендә тәҡдимдәр булмай. Шуға проект үҙгәрешһеҙ ҡабул ителә. Бюджетҡа ҡаралған килемдәр буйынса мәғлүмәт менән хакимиәт башлығының финанс мәсьәләләр буйынса урынбаҫары Гөлнара Күсәрбаева таныштырҙы. Шулай уҡ ултырышта депутаттар ҡаланың инвестицион хәле тураһында, хакимиәт структураһына үҙгәрештәр индереү тураһында һәм совет эшенә пландар буйынса ҡарарҙар ырҫланы. Ултырыш аҙағында хакимиәт башлығы Борис Беляев һәм совет рәйесе Олег Астахов йыйылыусыларҙы етеп килгән яңы йыл байрамы менән тәбрикләнеләр. Хакимиәтең бәләкәй һәм уртаса эшҡыуарлыҡҡа ярҙам итеү һәүрәләре буйынса координацион совет ултырышы булып үтте. Кәңәшмәлә ҡатнашыусылар үткән йылға йомғаҡ яһаны һәм бурыстарҙы билдәләне. Координацион советтың киңәйтелгән ултырышында ҡаланың бизнес берәмәктәре вәкилдәре ҡатнашты һәм хөрмәтле ҡунаҡ, йәмәғи инициатива «Урал мониторинг» һәм аналитика үҙәге етәксеһе Ильяна Сәйетова. Ағымдағы йыл муниципаль программа үтәлеү тураһында отчет доклад менән хакимиәт башлығы Борис Беляев сығыш яһаны. Ул быйыл көтөлгән әһәмиәтле ваҡиға ул ТСР статусын алыу тураһында иҫкәртте. Был ҡалаға инвесторҙар йәлеп итергә ярҙам итәсәк. Мы активно готовим площадку для инвесторов. Начата работа по открытию индустриального парка в Воротыновске возле городских очистных сооружений. Площадь парка на сегодня составляет 50 гектаров с возможностью дальнейшего расширения до 219 гектаров. Инфраструктуру парка планируется построить за счет средств Фонда развития моногородов, а это порядка 750 миллионов рублей. Сегодня ведется поиск резидентов, и мы будем рады, если кто-то из наших предпринимателей станет резидентом парка и привлечет своих друзей и знакомых. Хочется отметить то, чтобы стать участником программы по строительству инфраструктуры за счет фонда развития моногородов, мы должны эти 50 гектаров заполнить порядка на не более 25. На 40% этот парк должен быть у нас заполнен бизнесом. Только тогда выполнятся условия для того, чтобы вступить в эту программу. Үтеп барған йылдың тағы ла мөһим ваҡиғаларының береһе ул бәләкәй һәм уртаса эшҡыуарлыҡҡа ярҙам итеү буйынса федераль аҡса йәлеп итеү булды. Шулай, мәҫәлән, Күмертау моно ҡалаһы федераль ҡаҙнанан 88 миллион һум сара ала. Республика бюджетынан шул уҡ маҡсатта 7,5 миллион һум килә. Һөҙөмтәлә дөйөм ярҙам күләме 95 миллион һумдан аша. Былтыр был һан 17 миллион һум була. Шулай итеп, ағымдағы йыл 111 эшҡыуар федераль ярҙам ала. Был 230 эш урынын асырға мөмкинлек бирәсәк. Шулай уҡ ултырышта ҡаланы төҙөкләү буйынса һәм туризм спортты үҫтереү
буенса күдәланган проекттар турагында һүз барды. Бул исәптә Искужин урамындагы терапия бүлеген кунакхана астына кору, саңгы роллер трассасын төзеклеу, ресторан төзеу. Күн тәртибенә ярашлы ултырышта катнашучылар аренда астындагы биналарды һату, МФЦ бизнес өчен проектын гамәлләштерү һөҗүмтәләрен тикшерде. Ултырыш бүләкләү тантанасы менән тамамланды. Тәүсиратта урада һәм Корбан байрамдарын үткәрүдә ярдәм күрһәткән эшкуарлар, хакимият һәм мусулманнар оешмасы рәхмәт хатлары менән бүләкләнде. Ортабан хәйрия акцияларында бизнес буенча республика конкурсларында уңышлы катнашучылар лайыклы наградаларын алды. Кыш тик башланды, әмма кар етерлек. Күмертауда карды файдалы куллану юлын табалар. Каланың төрле райондарында бул тауларын төйдедер. Эш үтүмтәләрен хакимият башлыгы Борис Биләев тикшерип сыкты. Гирляндылар менән булмагала үзләренең бул тавы бар. Бында һәр вакыт талашуы була. Коммуналчылар паркы территориясында балалар өчен кышкы мәйданчык төзелә. Бында лабиринтта уйнарга, тауда шуырга яки кар уйнарга мөмкин. Ниһаять, быел кар күп. Шуга кар каласыкларын хәзердән төзү мөмкинлеге бар. Эш сифатын хакимият башлыгы Борис Биләев тикшерип сыкты. Борис Владимирович караңгы вакытта территорияны яктырту һәм объектларның хәвефсез булуы менән кызыкынды. Тау үзәк мәйдандагыннан насар түгел. Балалар бүгендән бында вакытын үткәрә. Мне нравится горка. Хорошо построили и раскатанная горка. Она очень красивая горка, но только на площади горка. Здесь близко ходить можно. Эште күн сыгыш предприятиеге башкара. Решение принималось совместно с администрацией города Кумертау в связи с тем, что все-таки микрорайон Восточные дома находятся немного в отдалении от центрального нашего новогоднего городка. Поэтому для забавы наших детей и все-таки для времяпрепровождения наших граждан, которые проживают здесь, было принято решение поставить хотя бы небольшие какие-то конструкции. Ну вот с помощью спецтехники и наших работников, нашей организации, была выполнена горка. Ну и для удобства буквально скамейки для того, чтобы могли родители положить какие-то вещи и ребятишки. Они же ведь рядом здесь расположены школы. Они приходят сюда сразу покататься после занятий, чтобы могли положить свои портфели. Бұдан таудар қаланың бар райондарында ла төзілген. Бұл қала халқына балалары менен ял итерге, үйлерінен яраққа кетмейінсе таудан шығырға мүмкінлік бересек. Хакимият башлығы Пушкин вокзал урамдарында һәм 12-нче мәктәп территорияһында булган майдансыктарды күреп сыкты. Иң зур тау Совет урамы 1 адресы йортында төзелгән. Халкын һава торышына карамастан, балалар бында рәхәтләнеп шуа күңел аса. Тирәк йорттарда яшәүчеләр төзелешләр менән канәгат. Детям очень нравится, очень даже приятно всем, и нам, бабулям, и детям, и катаются они до самой весны. Там, значит, на площади все эти горки уберут, а здесь все, им все интересно, со школы бегут и сразу на горки. Бұл майдандары РУ идара ету компаниялары һәм предприятиялар көсімінен төділі. Хакимият башлығы башқарылған ішке ыңғай баға берді. Сегодня мы объезжали дворовые территории и смотрели, как управляющие компании благоустраивали территории. Мы понимаем, снега много везде, и чтобы его не увозить, мы из этого огромной массы снега делаем горки. Сегодня мы объехали половину города, можно сказать. На сегодняшний день 14 горок уже было построено. Где-то большие, где-то маленькие. Но вот мы видим на Советской 1 одна из самых больших горок в городе Кумертау, дворовых. Приятно. И мы съездили, смотрели, где, как залита наша площадка под катание на коньках. 6 у нас таких площадок по городу будет дворовых. Успешно, удачно, молодцы наши управляющие компании, с работой справляются, и мы надеемся на то, чтобы наши детишки как можно дольше проводили время на улице, чтобы был здоровый образ жизни у них, ушли от компьютеров, от гаджетов всяких, с которыми они каждый день сталкиваются, и получали здоровый образ жизни именно на наших дворовых территориях. Қаланың бәлекәстәре лә төзүчеләргә рәхмәт әйтә. Спасибо за голку. Я буду здесь всегда кататься, сюда ходить с бочком Ромой. А в каком канале? Педагогтар арасында ел укытусы иҗади бәйгеһе тамам. Аягымында иң талантлы укытучылар еңүсе исеме өчен көрәш алып барды. Дүшәмбе көне Рассвет мәдәният йортында гала-концерт һәм финал булды.
педагог хүнәре бар вакытта ла иң мөһим хүнәрләрнең береһе булып кала. Һәр кемнең тормышында укытучы зур роль уйный. Декабрь агымында Күмертау ҡалаһы педагогтары үҙҙәренең бар талантын конкурста күрһәтергә тырышты. Конкурс завершился очень удачно. Я думаю, что каждый, кто принял в нем участие, уже победитель. С одной стороны, это работа по обобщению всего того опыта, который накоплен каждым из конкурсантов, и которым они в течение этого конкурса смогли щедро поделиться со своими коллегами и со всеми нами, зрителями. Был конкурс күптән киң билдәлелегә ула. Ижад, яңа алымдар, балалар белән аралаша белү осталыгы, боларды барыһында педагогтар күрһәтә. Конкурста 17 кеше катнаша. Улар 4 этапта көч сынай. Эссе яҙыу, балалар менән дәрес үткәрә, һөнәрселек дәресләре һәм визит карточка. Конкурс барышында барыштарҙы мәғариф идаралығы, методистарҙан, тәрбиәселәрҙән торған жюри баһалай. Уҡытыусыларҙы һәм тәрбиәселәрҙе гала-концертта, сығыш яуҙарында дәртләндереү өсөн уларҙың коллегалары һәм уҡыусылары килә. Иң үсләрҙең исеме сара аҙағында атала. Уларҙы бер-бер арт сәхнәгә саҡыралар. Бар призерҙар һәм иңеүселәр грамоталар һәм бүләктәр алды. Иңеүселәр өс номинацияларҙа билдәләнде. Бәйге һөҙөмтәһендә еңеүселәр беренсе гимназияның башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы Филия Ирназарова, өсөнсө мәктәптең башланғыс кластар уҡытыусыһы Оксана Жилина, Оҡ-Сәскә балалар баҡсаһының физик-культура инструкторы Наталья Рамаданова. Хәҙер еңеүселәр алдында республика конкурсында ҡатнашыу бурысы тора. Беҙ уларға уңыштар теләйбеҙ. ЗАГС бүлегендә Мусиндар ғаиләһен тәбрикләнеләр. Бының өсөн сәбәп Зөбәржәт туй. 55 йыл бергә яшәгән ғаиләләрҙең символы Зөбәржәт булыу осраҡлы түгел. Был матур һәм шул уҡ ваҡытта һирәк таш. Шуға күрә татыулыҡта оҙаҡ йылдар яшәгән бындай кешеләрҙең мөнәсәбәтен был таш үҙенсәлектәре менән сағыштыралар. Шулай беҙҙең артабанғы сюжет геройҙары Мусиндар лайыҡлы тормош юлын үтеп, йәштәргә өлгө булып торалар. Гүл сәскәләр бәйләме, ҡунаҡтар һәм бүләктәр. ЗАГС бүлегендә Мусиндарҙың ғаилә байрамы булып үтте. Залға тантана ғәйепселәре Мендельсон вальсы аҫтында ине. Был көндө Мирза Нурмөхәмәт улы һәм Светлана Шәйхәйҙәр ҡыҙы килен менән кейәү ролендә. 55 йыл элек кеүек үк улар бәхетле һәм яҡты хистәрен һаҡлай алғандар. Ғаилә тарихы Күмертау ҡалаһында башлана. Светлана төҙөүселәр училищеһынан һуң йүнәлтмә буйынса килә бында. Мирза армиянан һуң ауыл хужалығы институтына инә алмағас эшкә килә. Бында йәштәр сорашала. Заштым да инде бу солдат киемендә килә ята. О, мәйтәм, кара, бер солдат килә кызлар, шу хатлы матур, буе озын миңа как раз тимен, миңа таман инде, буе озын бит инде. Шатып күлдік та койдык инде. Сәғит әйтті, Мирза әйтті, мені қырлар келген, шалай бақ кіріп көрейі келді. Ол әйтті, мені мин нәсемәгә әйләнәм, һин нәсемәгә әйләнәһең, мин Нифәймәгә әйләнәм. Мин әйтәм, юк, мин Светлана әйләнәм. Аны кем икәнен дә белмәдем, мин шаярып кына. Шунан башланды инде. Яш вакытта Мирза Нурмөхәмәт улы һәм Светлана Шәйхәйҙәр ҡыҙы туйһыҙ өйләнешәләр. Был иң мөһиме түгел тиҙәр улар. Сирек быуат үткәс, улар инде Зөбәржәт ташлы балдаҡтар менән алышынды. Һәм бөгөн уларҙы иң ҡәҙерле ҡунаҡтар тәбрикләй. Был балалары һәм ейәндәре. Мусиндар ике ҡыҙ үҫтерә. Хәҙер инде өләсәй һәм олатайҙы ике ейән һәм бер бүләсә ҡыуандыра. Балалар ата-әсәйҙәренә лайыҡлы тәрбиәләре һәм иғтибарҙары өсөн рәхмәт әйтте. Һәм һәр кем үҙенең үҙенсәлекле бүләген тапшырҙы. Мусиндар яштәргә өлгө булырлык лайыклы тормош юлы үтә. Светлана Шәйхәйҙәр ҡыҙы 40 йылдан ашыу ваҡыт төҙөүсе булып эшләй. Мирза Нурмөхәмәт улы ҡала хужалығының төрлө яуаплы участкаларында эшләй. Торла хужалығы тересен етәкләй. 20 йылдан ашыу Искра заводында эшләй. Пенсиясы ҡаста инженер булып Акрополь ойошмаһында хеҙмәт итә. Бынан тыш ул ҡоролтай башҡарма комитетының аҡһаҡалдар ҡоро рәйесе тип һайлана. Әлегә ветерандар советының әүҙем ағзаһы. Был көндө уны йәмәғи эшмәкәрлек буйынса хеҙмәттәштәре лә ҡотланы. Это очень известные и уважаемые люди в нашем городе, на которых любому человеку можно равняться. И прежде всего, это то, что они прожили вместе такую большую жизнь. 55 лет – это изумрудная свадьба. Сегодня они ее отмечают, они к ней готовились. И мы с удовольствием хотим их поздравить, пожелать им крепкого здоровья, оптимизма, бодрости,
чтобы они еще дожили до бриллиантовой свадьбы. И всего самого хорошего. Куркан байрамдарына біз құтлайбыз енді оларды. Мусин Мирза Нурмухаметович, ол Күміртау ветерандар советінің ағзасы болып тұра. Бізде актив тұрмыш, актив іш алып бара, актив тұрмыш білен яшайлар. Мына шулай яшарға керек бар яшларға да. Парды ЗАГС бөлеге мөдере Айгүл Идрисовала тәбрикләне. Ул юбилярларга озак йылдарга бәхет теләне һәм бындай гаиләләр яшьтәр өчен үлге булуын билдәләне. Күмертау қаласында өткән ял көндәрендә дзюдо буенча хакимият башлыгы бүләгенә ярыштар үтте. Давайте еще раз приветствуем спортсменов из Республики Башкортостан, города Оренбург, Республики Казахстан и хозяев первенства города Кумертау. Прометей спорт һауықтыру комплексы бында кимәлдәге ярыштарды йыл һайын ҡабул итә. Бында республиканан ғына түгел, ә күрше төбәктәрҙән дә спортсылар ҡатнаша. Открытый кубок главы, то есть приехали ребята из Казахстана. У нас, скажем так, суровое холодное время, но все добрались, слава богу. Поэтому статус соревнования очень высок. Ребята будут проходить отбор на дальнейшие состязания. Поэтому, естественно, все волнуются. Но я думаю, что не все, но победители будут у нас. Великолепный зал, да, хороший тренерский состав. Поэтому огромная благодарность организаторам за проведение, ну, на, в принципе, на хорошем, высоком уровне. Асу тантанаһында қала итәкселеге болды. Улар иҫәбендә қала округы советы рәйесе Олег Астахов. Ул барыһында турнир башлануы менән тәбрикләне һәм спортсыларға уңыштар теләне. Поздравляю вас с началом такого открытого республиканского турнира по дзюдо в лице главы администрации города Кумертау. Позвольте мне передать от него привет от имени Бориса Владимировича, от себя лично, от депутатства нашего корпуса. Барғыла біріншілікті қатнашу үшін 200-ден ашу спортсы келе. Бұл етепті республика район һәм қалалары көрешсілері, Ырымбур һәм Қазақстандан қатнашсылар. Бұл тағыла ярыштардың юғары кемелін итбатлай. Уровень соревнований, он каждым годом высокий. И в этот год тоже не исключение. Сейчас приехало 209 спортсменов из 15 команд. И Казахстан, они у нас постоянные гости, Оренбург, ну и почти все города нашей республики. Этот возраст, он такой переходной, уже идет, переходит уже более в старший. И вот сейчас у тренеров у нас есть возможность, не только у нас, у всех тренеров есть возможность проверить своих мальчишек, потому что мы надеемся, что из этих ребят, которые будут бороться, уже будут представлять сборную республики на ПФО, на России. Мы на вот это надеемся. Ярыштар 9 ауырлық категория бойынса барды. Был 2003-2005 елғы яштар. Турнир күн ағымында 3 майданда барды. Финалы алыштар сағат 4-та башланды. Иң көбірек 6 медалдарды Казахстан спортсылары яуланы. Біздің егіттер 2 алтын, 2 көміш һәм 3 бронза медал алды. Бұндай алыштарда был яхшы хөдімтә. Призердар һәм еңеуселер медалдар, дипломдар һәм хакимет башлығынан қиметлі бүләктәр алды. Қадірлі тамашасылар, бұл біздің одақы материал. Біз сізді етіп келген яңы ел байрамы менен құтлайбыз. Сізге именлік, нықыл хаулық һәм тілектәрігі тұрмышқа ашуын тілейбіз.